Jebak mak gue. Lu yang udah bikin susah mak gue. Lu yang udah bikin nangis mak gue. Gue gulung. Apa-apaan nih, Poy? Apa? Hah? Apa? Gua nggak takut sama lu, Poy. Ayo, apa? Gue gulung. Hah? Lu mau rasain ketek gua lagi, Poy? Ketek lu. Nih, lu rasain ketek gua lagi. Ketek. Lu takut kan, Poy? Rasain nih. Rasain ketek gua, Poy. Lu rasain ketek gua lagi nih, Poy. Takut lu. Bagus, semakin banyak yang gabung, semakin cepat Apoy kita gulung. Emang dia aja yang bisa gulung kita? Iya, Bang. April. Ya Allah, April, lu tega banget sih. Ninggalin gue cuma pakai sepucuk surat doang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kenapa? Ya Pak, ini tagihan barang yang belum Bapak bayar. Cuma dari bulan April aja Pak. April, Kenapa Pak? April. Itu kan cuma dari bulan April Pak. Sebelum bulan April Bapak sudah bayar lunas. April, April. Pokoknya gue nggak mau dengar kata April. Gue dengar kata April tuh sakit, perih, linu hati gue. Pokoknya mulai saat ini lu ganti kata Aprilnya. Gak mau tahu, nanti. Iya Pak, ini tagihannya yang tinggal habis bulan Maret Pak. Nah gitu dong. Jadi enak gue dengernya. Nih, Terima kasih banyak ya Pak. ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, kenapa gue langsung bayar aja? Perasaan udah gue bayar ya. Aduh. Astagfirullahaladzim. Ribet banget dah. Bener juga kata Ovi. Gua butuh orang buat ngebantu gua. Bismillah. Nyo. Sana banyak yang kosong tuh Nyo tempatnya Nyo. Alright. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bang. Mon. Iya Bang. Orderan lagi banyak nih. Amin. Alhamdulillah, Bang. Buat lebaran ya. Iya Bang. Ngomong-ngomong. Bang, mana? Bang. Enggak deh. Sekarang Bang Faang aneh. Aneh kenapa? Ini Bang Upi, habis bapaknya meninggal, Bang Pang jadi pendiam, Bang. Bengong aja kerjaannya. Udah gitu juga jarang-jarang sholat Bang. Hampir nggak pernah lagi. Astagfirullahaladzim. Ninggalin sholat? Iya Bang. Lo pade, jangan pada ikutin dia ya. Enggak lah Bang. Pokoknya tetap 5 waktu jalanin. Pasti itu Bang. Sip. Apa sih Bang ya? Tarik kiri cakep. Lain tarik sebelah sono. Ya, angkat. Angkat. Sesuai dengan tulisan yang di belakang gue, mulai nih hari yang namanya retenir, yang namanya lintah darat, lintah air, lintah tanah, sama bang keliling kagak boleh masuk kemari. Hidup kita udah susah, susah. Ngapain ditambah susah pakai ngutang? Ngerti lu pade? Ngerti lu pade? Asik tepuk tangan. Teh Wianti, Iya, Neng. Ada apa? Teh Wianti teh kenapa? Kok bengong aja? Teteh lagi ada masalah. Enggak kok, enggak ada apa-apa. Tapi muka teteh teh kelihatan lagi ada masalah. Enggak apa-apa, Neng. Beneran. Pasti masalah cowok ya teh. Astagfirullahaladzim. Beneran, Neng. Saya lagi enggak ada masalah apa-apa. Udah teh, nggak apa-apa. Jujur aja. Muka kayak gitu teh biasanya lagi mikirin cowok. Teteh teh udah punya pacar belum? Nih ya teh, saran dari neneng aja. Punya pacar mah yang kayak Bang Apoy. Yang juga dia teh pernah pesantren di sini. Kang Bos. Kang Bos. Hah, ada kabar baik. Baik sekali Kakak Bos. Kabar apaan? Hah, jadi begini Kakak Bos. Lapak mau waktu terbakar, yang tahu dia ini nih. Ini. Siapa? Saya lihat bang, anak buah bang Mamot yang nyirami bensin lapak maknya abang. Sekarang ada di depan bang. Siapa? Bang Mamot bang. Mamot? Iya bang. Yakin lo? Yakin bang. Mamot PBK. Hah, PBK apaan bang? Preman bawa ketek, gua gulung. Lu bikin nangis emak gue. Kagak terima gua. Yakin lo? Yakin lo? Gak terima gua. Gua gulung gua. Mamot PBK. Mamot mana Mamot? Gua gulung Mamot. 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 Lu mau apa lu sini lu, ha? Lu jangan bikin rusuh lapak emak gue. Lu yang udah bikin susah emak gue. Lu yang udah bikin nangis emak gue. Gua gulung lu. Apa-apaan nih, Poy? Apa lu? Hah? Apa? Gua nggak takut sama lu, Poy. Ayo, apa? Gua gulung lu, ha? Lu mau rasain ketek gua lagi, Poy? Ketek lu? Nih, lu rasain ketek gua lagi. Ketek. Lu takut kan, Poy? Rasain nih. Rasain ketek gua, Poy. Lu rasain ketek gua lagi nih, Poy. Takut lu. Si Faang. Faang. Kenapa dia? Gawat tadi dah. Banyak bengong. Kok bisa? Yang gawatnya lagi, Tom ya. Kalau sholat, dia pas lagi inget doang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya udah, tapi lu bantuin gue dulu nih nyari nih berkas nih. Bahaya nih kalau sampai hilang. Iya. Alhamdulillah, Mak. Udah mau kelar nih, Mak. Alhamdulillah banget nih, Poy. Mak bisa jualan lagi deh. Gelap itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Bang Apoy. Ada yang kena. Kamu tanya, gimana neneng di pesantren? Betah apa tidak? Mangkana kagak usah khawatir sama neneng. Dia betah. Banyak temennya di sono. Alhamdulillah, saya jadi seneng. Siapa tahu kita bisa jadi besanan, Mak. Ada. Poy, Poy, kagak apa-apa kan lo? Apa, Mak? Lumayan. Nih, Abdul kagak bisa diajak kerja sama, Mak. Hati-hati, kenapa sih? Hati tuh paku. Iya, ini toge. Mak, permisi. Assalamualaikum. Salam, Mak. Salam, makasih karena ya. Ya, sama-sama, Mak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bro, Leng, lu jamaah-jamaah di pasar nih pada pedagang suruh pada ke musola. Siap bang. Siap, Kakak Bos. Hebat banget, yo. Udah Ustadz telunjuknya sakti. Iya, mantep banget. Iya. Man, pasti telunjukannya juga bisa sama kayak Bang Faruk. Oi gabuk, kau cakap terlalu banyak. Hanya Ambo yang bisa. Coba kita tes, telunjuk siapa yang bakalan pantas jadi telunjuk kanannya Bang Ustadz Faruk. Ikut caliak yo. Santri! Telunjuk ente mah apek mah. Lihat nih telunjuk aneh, pasti semua pada nurut sama aneh. Santri! Oi gabuk, ikut telunjuk harus jamplas, terlalu bulat. Mau apa kau gabuk? Lihat nih, Man. Lihat, tunjuk ente yang amplas duluan. Jangan gabuk, nanti bisa jadi dendeng. Sini tunjuk Jangan. antum duluan yang Gabuk. amplas. Jangan gabuk, gabuk. Ajib ya. Ajib, softer terus. Soleh. Bang saya udah. Udah. Cepet, cepet.